Helo a croeso i Glitterball, y fersiwn Gymraeg o'r gyfres boblogaidd sy'n cael ei roi ar y teledu pan oes na byd arall gwell i weld. Wel, da ni'n barod am gêm arall lot fawr o bres i ennill. Ydych chi eisiau ennill? Dyna di'r cwestiwn. Sbiwch ar y grid sgenna ni ar ochr y sgrin yn fan hyn. Ydych chi'n meddwl fedrwch chi weithio allan? Be ydy y gair arbennig da ni chwilio amdan heddiw? Os fedrwch chi, wel, cysylltwch efo ni. Rhif ffôn 08342169 712. Ydych chi ennill pres? Neu be am drio am ddim drwy fynd i'n safle gwenu www.glitterbale.co.uk. Beth ydych chi'n neud fo'r holl bres na? Cwbl sy'n rhaid i chi wneud ydy trio gweithio allan y gair sydd yna i mynd i fyny, fel yma. Ffordd na. Neu ar draws fel yna. Mae gennym ni alwr ar llinell 1. Helo, lle ydych chi'n dod o a beth i'ch enw chi? Hai Adel, os an byd yn rodyn dwi am Areth dyr enw. Iawn, Mareth, beth i'ch cynnig chi? Malu cachu dwi am drio, ia, malu cachu os gai. Malu cachu, felly? Gan i weld os ydy'n malu cachu yn gywir. Na, di fan drwg i ni. Diolch am gynnig.